Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cara buat satu. Pertama, lipat satu, lipat dua, lipat tiga, lipat empat, sampai sesuai dengan kebutuhan. Amun ulu pece, ya, lipat ulu dagul, ya. Dan ya. Atas alis, jadi boleh atas gitu. Belakang. Lalu dapat cara murid ini, lalu. Ya. Ya. Nah, kiri ya, arang bawah sama arang atas, nggih. Terus? Contoh, nggih. Terus? Yang ujungnya sama pun dalam. Nggih. Terus tarik, ya, nggih. Tam sewu. Ku setengah betis, nggih. Setengah betis. Atas lalu, orang lalu orang ngomong, kan. Bawah lalu, orang beda. Tapi tengah-tengah, nggih. Tengah. Terus tahan kenceng nia lepas. Karena sengaq sehari tak tinggal, rin. Nggih. Sabuk ini. Iya, iya. Ya, macam sabuk, nggih. Sabuk, sabuk. Dari leang harus ambil kiri, angkat. Perhatikan, lihat ya. Sebelah kiri taoq sebelah, ya. Lihat. Ukur ini. Dia masukkan tadi. Ini. Bisa. Ya, tuan dan juga. Bisa. Tangan kiri taoq pelang. Jadi sebelah kanan, ya. Ya. Yang sambung kadu tali. Lepas. Nah, terus kita ke tengah. Lamun lepus idap, lepus idap kan, apa idap? Antu ya, diri. Malik, malik. Dia perlu suruh dengan pemian empat. Terus, nampak. Berlari dengan cukup ini. Lalu, ada jari busana keagungan. Tapi maksud kita, tampak ada pada kata lain, empat, empat. lampu kancing nggih. Cukup bagian, bukan, cukup bagian atas dendeq tombok lorgin. Pade kene dengan lorge laguq buni. Bukan lorge. Jadi lorge kan di sekitar harus kelihatan lorgenya, makanya harus kelihatan. Niaq bau tamaq keris. Kenapa dia ada bengkungnya? Ada lekoh ni, ada tamaq keris ni ya. Misal. Keris, kan? Oh, ini. Ini sampah. Lading. Anggap ada keris. Tamaq langan. Kacuri. Ndeq, dalem, dalem songket ini dua. Kita dari nanu ni. Dalem songket atau lamun keris pun muri atau paran aran nyingkur. Jangan tak nyingkur tawa. Dulu tak aran nyote. Lamun samping aran nyilip. Penting? Ada pertanyaan? Nggak ada. Oke, thank you.